Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan-anr tiqpov parbi daef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov daefluf taef laer jan ma. Iqnan Yeqsur Kali-euq yawfjir laer uqdzan taq-awr nae, aryamq nymr nymr laer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghaq par yur mawf mir-a. Par ja noeq par ja dur mawf mir-a. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqdui dui ma. Iqnan Jarlif smq deuv gui ma lawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaq nae ngaeqtaq-euq dawq-anr Jarlif smq deuv gui nae tiq ghaq lof ghaq yurgeuf kar-eu. Maqtaeq 12 yawzaq 50-anr maeqhu haw kar-eu. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni kharmr-eu tsawrhaq, ngaq-euq aqnyir, ngaq-euq dmrma hawr-eu ngaqma ma laer aernaeq-euq mae. Nyiq deuv tiqdeuv, Maqkuv yawhuiq 3 yawzaq 35. Miqyaer nuima tsaqni kharmr-eu tsawrhaq, ngaq-euq aqnyir, ngaq-euq dmrma hawr-eu ngaqma ma laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Smq deuv tiqdeuv, Lurkaf yawhuiq 8 yawzaq 21. Miqyaer-euq dawq gaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq, ngaqma hawr-eu ngaq-euq aqnyir deuq ma laer Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan Jarlif heu canr heulof-aer panqtaq nga lawq. Nyaefdzanq-aer ngaejawr-aq, mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni kharmr-eu tsawrhaq, ngaq-euq aqnyir, ngaq-euq dmrma, ngaqma ma laer aertaq nga lawq. Teumirnae iqnan jasawr-eu, iqnan ghaq yur-eu Jarlif-aq, Yeqsur Kali-euq yawfjir laer dawqpae taq ma lawq. Mq khoertav Aqda nuima tsaqni kharmr-eu tsawrhaq aqjox ghae gar kur ta lawq. Aqjox ghae-eu deuq mr gar kur ta. Aqjox-aer mr gar kur ta. Mq khoertav Aqda Miqyaer nuima tsaqni mr-eu arlawq. Heu-aq yawbae dawq. Lurkaf sanqbof-anr aertaq-euq nga taq laer ngeur nar-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq laer aer-eu mae. Maqkuv hawr-eu Maqtaeq-aq, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer nuima tsaqni kharmr-eu tsawrhaq laer aer-awr, Lurkaf sanqbof-anr bae-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq laer aer-eu mae. Aqmeq. Tawrmar-iq mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-euq nuima tsaqni mr-eu aqpaq jeq-anr aqjox-aer mr gar kur ta laer aqduimaf haw kar-eu. Yorhaq yawhuiq 6-aer bae aqduimaf haw ma arlawq. Yorhaq yawhuiq 6 yawzaq 29-anr heulof boftaq-euq mae. Miqyaer nae bi oe-euq ghaq-anr jan-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae laer Yeqsur aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-euq mae. Aqmeq. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq Miqyaer nuima bitsaq-eu laer, Miqyaer nuikhanr bishir-eu laer, laejae laejae-aer ghawqmya jeq mr-eu mae arlawq. Khoerdeuq maqmuiq-a laer maqaer arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-eu-aq, Miqyaer nae bi oe-euq Miqyaer-euq Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq gar mr-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Khaeq tawrmar-iq Yeqsur Kali yawfjir laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma. Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr bae jan-awr nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu deuq, Yeqsur-anr jan-awr hageuf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu deuq-aq, Yeqsur Kali naeq-aer tiq yawfjir lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Tawrmar-iq nyir deuq, nawr Yeqsur Kali naeq-aer yawfjir lafkhoer tiqgar taf ma laq? Yeqsur Kali lafkhoer tiq yawfjir lafkhoer, tiq nymr lafkhoer taf-eu yawfjir lafkhoer-euq tsawrhaq ma laq? Ngeur mae laer khawf taq-awq arlawq, ngeur ma laer khawf sawr-awq arlawq. Tawrmar-iq nyir deuq-anr tiq hmq narhaq mawf nya. Yeqsur Kali naeq-aer tiq yawfjir, Yeqsur Kali naeq-aer tiq maernmr, Yeqsur Kali naeq-aer tiq nymr shawrjir-euq tsawrhaq ngeur ma-iq, Kalizaq ma laer aertaq-euq gar nae, Kalizaq ma laer geuf taq-euq gar nae, aqjeq ghae mirnae tiq ghaq tirghaq dawq maqngaeq cawq nya la? Tiq ghaq tirghaq guiqlanq maqshar taf nya la? Tiq ghaq tirghaq aqjeq ghae mirnae yabi ta? Tiq ghaq tirghaq aqjeq ghae mirnae yamuir ta? Tiq ghaq tirghaq jeq-eu mirnae yalav pyav ta. Khoerghaq ngaq tsawrhaq maqngeur, heughaq ngaq tsawrhaq maqngeur laer, khoerghaq-anr taq hageuf, heughaq-anr taq hageuf laer jeq ghae mirnae yalav coeq ta. Dawq heudeuq aqduimaf yawqhar yawqha narhaq kar-euq aqnyir deuq. Ngar aqyuif nyir deuq-anr narhaq mawf-eu-aq, nawr Yeqsur Kali naeq-aer tiq yawf jir lafkhoer keuq-eu ma laq? Yeqsur Kali naeq-aer tiq maernmr ma laq? Yeqsur Kali naeq-aer aqyuif aqnyir tiqgar taf-euq ma lor laer narhaq mawf mir-a lawq. Taf-eu ngeur ma-iq uqshoe gui ghae lof-aer tiq ghaq tirghaq jeq ghae yamuir la? Tiq ghaq tirghaq jeq ghae mirnae yaja bu yaja doer la? Tiq ghaq tirghaq jeq ghae mirnae yalav pyav la? Tiq ghaq tirghaq jeq ghae mirnae maqhageuf nya la? Tiq ghaq tirghaq jeq ghae mirnae guiqlanq maqshar taf nya la? Tiq ghaq tirghaq jeq mirnae cawq maqcawq taf nya la laer, dawq heudeuq yawqhar yawqha bi narhaq mawf nya lawq. Yeqsur Kali aer-eu aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr Miqyaer-euq lafkhoer mqmaq byav zarzir daef-eu tsawrhaq tiq yawf jir pyeuf-eu mae laer, byacaevni Jarlif lafkhoer panmaeq taq gar yamawr nga lawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq maeqboeq nae dovle-euq Miqyaer-euq nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq, ngaq-euq dmrma, ngaq-euq aqnyir, ngaq-euq aqma, aerkeuv mawf-eu-aq ngaq naeq-aer tiq yawf jir lafkhoer-euq tsawrhaq ma laer aermawf-euq mae lawq. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq yagaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu deuq-aq, Yeqsur Kali naeq-aer tiq yawf jir tsawrhaq pyeuf ma laer aermawf-eu mae lawq. Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq uqshoe gui maeq ma lawq. Yorhaq yawhuiq 6 yawzaq 29-anr, Miqyaer nae bi oe-euq Miqyaer-euq Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq, khar hageuf-eu tsawrhaq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-awr, Miqyaer-euq lafkhoer yawfjir pyeuf-eu mae. Aqduimaf yawqhar yawqha ngar Miqyaer-euq lafkhoer Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawfjir pyeuf mya lor. Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawfjir pyeuf nga ma-iq, tiq ghaq tirghaq maqhageuf nya-eu, tiq ghaq tirghaq cawq maqcawq taf nya-eu, tiq ghaq tirghaq guiqlanq maqshar taf nya-eu, tiq ghaq tirghaq muir-eu, tiq ghaq tirghaq aer doer-eu, tiq ghaq tirghaq ghawq-ir ghae-ir paq-aer janr-eu, tiq ghaq tirghaq lavpyav-eu heudeuq ngar mrluf nya siq laq laer, yawqhar yawqha narhaq-awr nae dzawgeuf kar-eu laer, Jarlif dawqkawq heudeuq-anr ghoe nae ghaqbi lafkhoer janoeq jadur nae jamawr mawf-eu nya. Tormar-iq, aqduimaf jeq laer pyeufluf lawrkhawf, Yeqsur Kali naeq-aer tiq yawf jir pyeufluf ngeur nar, maeqhu paw aqduimaf nae mrlaeq taq-euq, aqduimaf nae lavca taq-euq, aqduimaf nae noeqlaeq taq-euq, hageuf laeq taq-euq deuq lavsav-awr nae, Miqyaer-euq khanqsaer dovlar paq-aer, tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler paq-aer, tiq ghaq tirghaq guiqlanq baw paq-aer, yawdaef daef kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer gaq-eu iqnyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ja sawr-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.